Napoczynają się ferie. No to już dziecka i młodzioki od soboty 26 czerwca mają laba, mają ferie na kierę, jak zawdy, bez sołkie 10 miesięcy nie poradzili się doczkać. Ostatnie blumy dali swoim rektorkom i rektorom za te 10 miesięcy ich utropy z nimi, a te, które przynieśli rodom fajniste cenzurki, jak byli od ojców jakieś krzykowniste kieszynki, jak ojce mieli jeszcze można za co im je lajsnąć. I wiecie, tak mi się zdo, że chociaż człowiek, jak to niektórzy gadają, bergami na szkołach chciał ciepać, albo i ciepł, to teroski po wielu latach, u mnie to już lato pisło 50 lat od tego czasu, te dzieciństwo, te 7 lat we mojej 17, to tak oby w to ze bicyska strzelił. I richtig człowiek, dawniejszy szkolarz, boczy się no tych najlepszych rektorów, w to, że tak po prawdzie można i dopolili, można i dali wyćwika, trzymali mores, uczyli zocy i respektu dla mądrości inszych, ale bez tuż też to robili, co by my wszystkie na ludzi wyleźli, co by jej nauka nam się we życiu na coś ich przydała. Ja też zawsze wspominam i pierwszego mojego rektora, Richata Depty, i z Wolińsko, i z Kupińsko, ze jej, to już nie skorzy, chopym balcarkiem, który mnie snochwił, co bych poszł do szkoły muzycznej i gryfno młodo rektorka, która mnie wtedy pierwszego zagranicznego języka ruskiego uczyła i która do dzisiaj lecy kiedy sam u mnie na pniokach trefia. A wiele my ci zabajtli bez pora lot uciechy mieli, z naszym dyrektorem takiej dziewczyny szuli Łozimnocki Mogen Sznablem, który gryfnie dudlu na krzypkach, a non z pachołów brał we pole kole szachty, co by my mu pomogli przy oraniu. Do tej oraczki to ci miał 2 gryfne kuce, które na placu wele szule się chowali. A i ta jedna fezzowisno rektorka, którą mamulce dali skazać, że synek się na górze we szkole we doktora bawi ze starszejszą lipstą ze tej dziewczynnej szkoły. Abo naszego kapelunka Wale, który mi zakazał czytać przygody dzielnego wojoka Szejka, a oci mu nało studa za to podciep między okna we klasie 5 białych myszów. I bocza też, i niejedna druga płacka skapnie ten czerwień, we którym naisto już człowiek miał ta podstawówka zbyte, musiał dalszy sznupać, co mu się we życiu pomogę, co mu do lepszejszy fach do grace. Można mi żaden tak blank do ostatka nie uwierzy, kiedy powie, co ja miał zawdy wiosecko rod pędalować do tej mojej szuli, do tej naszej 17. Naisto, szykownych rektorów my tam mieli, gryfne rektorki, a i zawdy coś ich się tam działo wicnego, interesantnego i takiego, co też człowieka, że do starych lat boczy. Ten pierwszy ślamikosz, pierwszo przeczytano trzecia książka, pierwszo lipsta, pierwsze tańcowanie z dziołów i pierwszo cygareta. A na ostatek, kiedy my już wyleźli do tej 7 klasy, wtedy jeszcze nie było żadnych eksperymentów partyjnych ministrów, podstawówka trwała 7 lat, a technikum nie skorzy 5 lat. Wspominam się ten ostatni rok we szuli, we podstawówce. Człowiek miał naisto pełno żyć tej szuli i tak po prawdzie to najlepszy by jaką bergą gruchnął na nią. A dzisiaj festelnie żol tych lot, które się już nazad naisto nie wrócą. I ten jankor, kiedy teroski od soboty już żadne dziecka na szulplacu, kolemieni larmują, nie wrzeszczą i nie chichrają się na cołki karpenter. To tam. Do dzisiaj najredszy jeszcze wspominam fajrant roku szkolnego sprzed 50 lat i srogi fajer. Moja mamulka robiła we takim jednym dzikatowskim werku i bez tuż my ze bracikiem mogli napytać kamratów i frele ze dziewczynnej szkoły na balanga do nas domu. Wiecie, na tako jak ci to kiejsik śpiewał Zynek Laskowicz, też mój richtyczny kamrat do kupy ze Bogusiem Smoleniem ze tego kabaretu tej. Starych nie ma chata wolna, oj będzie bal, oj będzie bal. No i te pierwsze kusiki kajsik w Andrzeju we sieni mieli ci taki fal trafił, że wnet bych ślepia przy tej balance stracił, kiedy grajfował jednej dziąsce, lila i było, do sztrymfów, a oraz ci mnie bezpysk prasknął jej sztrumfalter. To ci ludzie był dopiero teatr.
No i chyba najdłuższy też boczy się kamratów genau ze tej podstawówki. Bez te wszystkie lata pozlazowało się to wszystko belekaj, ale niekiedy drug da człowiek spiknie się ze starym kamratem, trefi kaś na sztrece i ino się fez dziwuje, po jakiemu ten mołdiosecko glaca, a inszy zaś siwiośki oby cukrowa. Musza też powiedzieć samo takim jednym moim szpasownym trefie. Na kosik na podzim spichnąłeś się ze moim kamratem ze tej siedemnostki, kiedy, jak to u nas i bez szkoły beleciarach we Polsce, łapnął ci szykowno sztela bez jednego przociela na urzędzie. Perskanes, a idiocie chyba on rok już nie widział. A no, Eugen, firma kaj rodzinku ja teraz kierowia, machluje takie ausflugi belekaj, co by mi się bździnka luftli i wszystkie dokupy skamracili. Tak ci się tak to studiowanie mianuje fachmańską integracją. Latoś to ci u nas wykludzili nos na gun do Afryki. Niego de Hannes, padosz na gun do Afryki i tyś też był zajegra tam w tej Afryce. No toż o sprawie, a wartko jak tam było. Co tam za dość godać? Kiedy już hajno tej Afryki przywurgli, legli my z rajca na tej Zaharze, w takiej dupnej przykopie i wachujemy, kiedyż to można jakoś gadzina się pokorze. Na rozgawca antylopa i ogwera do ślepiów, prasknął jak ta antylopa, szkopyrt i ją rań do miecha. Nie zetrwało pół godziny, a samelo tiger. Jo flinta do ślepia prasknął jak 2 razy, tiger majtnął entka i go zaś do miecha. Ani się Eugen nie pozdał, a sam gawca pendaluje elefa na doczkaniu gewera ku niemu, prasknął jak ze łobiu, rów łożi. Hannes, nie być taki przepadzity. Kiedy te roski tyż już zaś wrazisz tego elefanta rań do miecha, to oni szczymia i chlast na ciebie spys. Wojsiani nie myrgnął i no go dodalszy. No to jak ci nie praskna ze tej mojej tuplowanej ruły między ślepia tego elefanta. I teraz dej się pozór, Eugen, dej się nie trefił jak tego gizda. Wspominał Eugen z Pnioku.